En kebeberta nebo kabarunoik komiten Naomi Cherotich, itagat logoiwekab emet en sait 7. Kainenyun ko Stanley Abore. Tesetai komie yaetab boisionik en county noton nebo Kericho ole borchingei Governor Eric Mutai kokanabta bandap tai. Kosubkei ak speaker noton nebo Kericho, Dr. Patrick Mutai, ko kakomuch serikalitab, anan noton ko kokomuch serikalitab Kericho County kolipan pending bills cheite million 515, ole tesetai kora chobetab ortinwek ak tetutik alak choton chebo bandap tai. Inyoru ng'alalet noton nebo Dr. Mutai neng'ololien karonetab raini en tetutiet noton nebo betutab rani en Kass TV. Kit nenyolu ke-emphasize mising en counties ko separation of powers. Ikere ngunon kipongoni en executive kondochin governor. For example, ng'alekab ole kiboisioito rabinik. Konyo kokon chomchinet assembly, county assembly. So ko ngunon implementeni chun, keyai chechu bo assembly ak ichek oversight, yani kochikil kole tukuchu yoe bichu en executive ko kayai koyamgei ak ole kikakichopto ako kakisib sheria komie. Makere mising ko ki neo, ko ingen ile kibendi kounoton ak ketesetai komie. Asante. Kitebi en, amache ketebi mising amun Boaz ko i agenge en biik cheikuitosi akobo devolution. Ako en 10 years ko koimiten Boaz olimbo Eldoret, kiimiten for 10 years ofisit noton nebo, noton ofisiek chon ale imuch koechen mising en county government noton nebo Kericho for 10 years. Ko niker ko en nikerchine kong'eten kenyit netai kin ichut office akoi kenyit nebo 10 en devolution, ikere ile kokeit ole makat, ikere ile kokeityi ole kiboiboitu nguni ele kele kikiyai tilet nekararan keib kit nekile devolved government? Kongoi. Korong, Triza, ko en county government ketinye wizara 10. Tiengei en counties alak, lakini kou nebo Kericho, konamgei ak wardishek, kou yan kamwa katiba. Ko echek counties chechang ko nekit wizara 10. So mami wizara ine nekelele oo mising kosindan age. Koik kityo kang'et nombo finance, ko ingen ile ko counties ko tokomi kit neoperateni nekekuren, it is a bit of a hybrid system. Yani, miten in centralized ako kikidecentralizen. Lakini ngoit ng'alekab kele rabishek, for example, kobwone finance asikobit kolipan tukuk tugul chekoyoe departments alak. Ko kit nomoche amwa kityo ko in, maker ane en kenyisiek 10 na 11 nguni chekakebwan. Akere ale kikemiten objective. We are in the right trajectory kou yon mwoe chumindet. Yani kimi in oret noton akere ale in kitesetai komie. Ndibore ikere raini, kinginome serikali nebo ng'alechuto bo devolution, ko kikorom kasit. Ako amoe akon example agenge anan mfano. Ng'alekab oratinwek. Ko kimakomi oratinwek kaa. Ingen ot akinye Triza ile oratinwek che taa che tugul chemi county government, chemi county ngunon nebo Kericho, ko kikiyote kong'eten mami oret, kiba ketobotos en kokwet ak ketobot ak keib mapit, ak kele kimi oret nekibune kouni, kepiman ak keyat. Ikere korong ile kasit nekikiyai, ng'alekab sipitalishek, ng'alekab mwalimuek kou chombo in sukul chebo nursery, ECD. Chebo ECD. Ikere okot minyon kou ng'alekab agriculture anan kilimo. Ikere ile kitestai tukuk chechang, mi ng'alekab kawek, for example, chekiokere en olimbo in Kelion. Ko kikosupporten kabisa counties asikobit kogrowen economy. Kingochutu gavana Kericho nemiten nguni ng'echeret, ko kit netai nekiyai ko kiformen committee nekibo pending bills. Kochikil kole kasisiechu kotomo kelipan ak chu tesetai, ak chu tesetai komi iman anan karon koliponi tukuk chemami. Ko abaibai raini komi assembly oin gavana nenyonet nebo Kericho kokonu kit nekibore State of the County Address. Komwa kole ngeng'ololi nguni ko kolipan milionishek 515. Yani 515, over 500 million chekokelipan chekibo pending bills. Meaning kasisiek chekikakipangan, kikakitet kisibi sheria. Ngamun mami kasit kora nekibo keyoe kityo komakisib sheria. Mi sheria, mi ng'atutik chebo procurement, yani kit age tugul nekiyoe serikali kisibi ng'atutik chebo procurement. Kot ko mi oret nemoe kechob en kokwet, kisibi ng'atutik. Ko non ikere ngoit governors che mpya kochobe most of the time kiyon ikose bore pending bills committee, ak kele kibo keverifyen ak kelipan eligible projects. Boiboiyenyun ko en Kericho ko akere ale kikotestai komie, ako wendi kotesetai kou yon komwoe gavana mwenyewe kole tesetai kora kotesetai koliponi ak kochikili kasisiek. Une Ak kakolumda kampunitab Safaricom campaign ne naat ko Sambaza Furaha netokyingei kobit kepchei boiboiyet noton nebo Christmas. Bendi biikab emet koboto customaekab Safaricom konyoru kelchinoik choton cheterter en campaign inoton. Kosubkei ak ofisayat noton neo nebo Consumer Business en Safaricom, Fauzia Ali, kokakitoi campaign noton ko oret agenge noton nebo kobit kowekchi kongoi customaekyik en kasari kitokyingei igorto noton nebo Christmas ak tokset noton nebo kenyit nelel. We are here to celebrate the launch of our Christmas campaign, and it is called Sambaza Furaha. So what inspired us to actually come up with this campaign is because we are very cognizant of the tough economic times that Kenyans are facing, but we also know that Kenyans are hopeful. Kenyans always look for a brighter future. Kenyans are willing to share the little that they have. And we felt this is actually a holiday season where we can bring that spirit of sharing, being joyous together, celebrating together, because it's a time when children are at home, it's a time when families are together, families reconnect. So we thought, how about using this joyous occasion to encourage Kenyans, to encourage our customers to share the joy that comes with this season. So from Safaricom, what we aim to do is a couple of things, and I'll just mention the top three. The first is that we want to use our products and our services to spread the joy. We know this is the time when you want to communicate, you want to connect with your loved ones. So we have nice propositions that are for voice, so that you may be able to talk to your loved ones. We have great propositions that are for data, so that you may also communicate with your loved ones. So we'll be leveraging our Bonga platform, because we know our customers are earning Bonga points every single day. So they can use these Bonga points to actually connect with family. So just to give an example, for as little as 60 Bonga points, customers will be able to talk for 60 minutes. Just one of the ways that can encourage them to just sit and call everyone one by one so that they can just wish them a Merry Christmas around this season. Sharing the little that you have with those who are less fortunate so that we may create an abundance of joy in this season. We are hopeful about the future. So even when we share, we are sharing because we know tomorrow will be a better day. Ak kakobor kaimetab kei ketikab taxi en Mombasa kotinygei ak kampunisiek choton cheyoe mung'aretab taxi en oret noton nebo online chemoche kobit kotoi mung'aret en komosatan. Kondochin nebo ng'echeret en kibagengeitab Coast Digital Cabs Association, Emmanuel Macharia, komotindoi chomchinet kampunisiek choton koyai mung'aret nebo online taxi en Mombasa, ak kounoton ko maiyanat koyai mung'aranatet. Na sisi kama viongozi wa online taxi cabs, Coast Region, tumeamua kwamba tunataka kulainisha our industry. Na sisi kama viongozi tumejitolea, tumejitolea kifedha, tumejitolea kiwakati, ku make sure ya kwamba the safety ya tourist, safety ya wageni ambao wanakuja Mombasa, sana sana msimu wa Krismasi, iko guaranteed. We want to work as professionals. Hizi applications zimeallow watu ambao hata si madereva, mtu ambaye hata hajawahi kanyaga shule, na kwa sababu ako na uwezo wa kwenda kwa cyber na kucheza cheza na system na kutengeneza documents, anakuja kuendesha gari. Ama mtu anachukua documents za mtu wa matatu, ana register applications na anaendesha kama dereva. Safety ya riders is not guaranteed. We have foreign applications ambazo ziko strict, ambazo zimesign agreement ya sisi na wao, na hizo agreement ziko local applications. We are talking about apps ambazo they are ready to work with us. So riders, as you come to Mombasa, you know we are using local applications. These applications that are from outside the country, hawako strict. They have no offices in Kenya. They are just working online. Sisi kama leadership tumeandikia OCS wote wa Mombasa barua na tukapeleka na zikakuwa received na zikakuwa signed, just to notify the authorities whatever we are doing and just to let them know that we are fighting against the insecurity that is killing our drivers and making the safety ya riders iwe haiko guaranteed. So sasa wanapanga kuita mikutano hapa kumeet na madrivers, mwisho wanapiga picha wanasema madriver, tumeshakubaliana na madriver wa Mombasa. And we have structures, we have registered organizations zenye serikali inatambua za madriver wa mtandao. So sheria ni ifuatwe, si tunaomba tu sheria ifuatwe. Kakomach County Assembly nebo Kericho kibagenge noton netelelchin letaetab beek noton nebo Kericho Water and Sanitation Company, KEWASCO, kwaror amune sikotomo kobit konyor lipanetab melekwokikwak kiboitinik chebo kibagenge noton en kasarta ne nekit arawek 9 chekikosirto. Kasirto Assembly noton nebo Kericho motion noton kaibe MCA nebo Chemosot, Anita Biegon, nekamach kora kibagengeisiek cheterter cheboto Auditor General kochikil ak kokon report kotinygei ak boisionikwak choton chebo KEWASCO. Kamwa nebo ng'echeret en committee nebo beek ak itondab emet en County Assembly nebo Kericho ne MCA nebo Kapsuser Peter Kemoi kole kaisirta County Assembly noton motion nemoche kwaror kibagengeit netelelchin karetaetab beek nebo KEWASCO kotinygei ak kaimutik chebo boisionikab kibagengeit noton netinyegei kora ak kiboitinikyik. Kimoche kemwa kongoi amun kaipitisan assembly tugul keker kele kakiimplementen tuguk chemokotin. Ko konamkei ak noniton kikeyai investigation. Kiyoni kora kele en challenges chemiten en KEWASCO ko tuguk chemuche kocreateni biik. Amun komanyor biik salary en arawek chesire 9. Koma kit ne kawaida. So kikere komi challenges chemiten en KEWASCO ak kemoche kesom management nebo KEWASCO keker kele kaputen up their game ak koker kole kanyor biik imaninywan. Kamwa Kemoi kole toku komakoyae boisionikyik en oret nenyolu KEWASCO, noton moche Auditor General kokon akichek report kotinygei ak noton ak boisionikab kibagengeit noton tiengei county nebo Kericho. Lakini biik chekakoumiaso mising ko chebo rural centers. So somenyun ak aoni en timit ne atinye nebo committee nekimiten, kemoche keker kele kakiimplementen ak konyor biik kit ne imanit amun kakoyai chito boisiet kokoito services koyoche konyor melekwekyik akine en kasarta ne noniton. So aoni ak angen ale amun kakwo through the motion, kikonye ngunon the Auditor General koacten upon it ak kekonech report to the committee. Atinye kora kayanet ale kakikoite somet kwo the CEC nebo water, kosom en the committee nebo budget allocation keteshi asikobit komiten the payment chebo kiboitinik chebo KEWASCO. Kosubkei ak nebo ng'echeret en committee nebo beek en County Assembly noton kotindoi kamuket KEWASCO nebo kotelelchi beek kobaten makat chikilet ak ripset neyamat. So, aribe kora report koyob waziri nenyonet nebo Department of Water. Yekakonyo, keng'alal kama committee ak kesom en the house keteswech en budget. Ak aoni any ale yekaketar tabushek choniton, KEWASCO komuche komanagen biikyik amun mainome kit en arawek chetuten ak kele mamiten mshahara chebo biik. Amun all along ko kocham komaintaineni ak koliponi kiboitinik. Tom ketes kiboitinik alak. Another challenge also ko kokikose kotongosoni siretab biik chemoche kesir KEWASCO. Ako tom komiten kolipan biik alak chemiten en kasit en nguni. Koib kwo taitab County Assembly nebo Kericho motion inoton MCA nebo warditab Chemosot Anita Biegon komoche kalelitetab kibagenge inoton asikeistoengei kaimutikab beek ak telelchinetab kibagenge inoton nokokochi kaimutik county nebo Kericho. Kakiib nafas en betut nebo raini ak kemoven a motion nekokitinye somutik cheterter. Ako en somutik chu chok ko kakiyome kenyorun a long term solution en challenge nekokenyoru en a company ne manageni beek nekikuren KEWASCO ne mi under the county government, ako boisienywan haswa ko koker kole kanyor biik beek ak korib kiboitinikwak kora amun tindoi kiboitinik che workeni under the company nebo KEWASCO. Some of the challenges che kokenyoru en the first one. There was a Ak komuch kolany alyetab tuguk choton chekiboisien en tekset en kenyini ngekerchin ak kenyit noton nekosirtoi. Niton ko kosubkei ak report noton nebo AAK Built Environment Report nebo kenyitab 2023 nekaibor kora kole kolany alyetab karnok en kebeberta noton nebo 14.2 en bokol. Kamwa president noton nebo kibagengetab Architectural Association of Kenya, AAK, Florence Nyole kole ngandan kolany alyetab tugukab tekset, ko kolany koichetab korik choton chekokitech en kenyini ngekerchin ak kenyit noton nebo 2022. Kinyoru report noton. There was a significant increase in the price of construction materials. There's a 14.29 increase in the price of steel reinforcement, which is a major, major component in the construction industry, 15.38 in the price of cement, 22.6 in the price of fuel, and at the end of the day, the whole year, we can say that there's an increase from 20.6, let's say 20% to 36% rise in the cost of construction as of June 2023, if you compare it to a report for June 2022. You can imagine we are talking about 16% increase in the rise in the cost of construction. Obviously, then this translates to many other things in terms of the cost of labor, the cost of even just the sale price of the units at the end of the day, because everybody will always take it down to the consumer. And this is a conversation that we probably need to have. If there are things that we can do in terms of cushioning the industry, those are conversations that we hope we can get into government with at the end of the day. And the industry has recorded a slight growth, which will be evidenced by the value of projects registered by the National Construction Authority and also as approved by the counties. We are seeing that the residential developments recorded the highest value at 97 billion, you know, in the period between January to October. Of course, there's a time they've frozen the information so that we're able to get it and put it there. But the total value of the registered projects is at 214 billion shillings at the end of the day. The development applications are 407,770, and registered developments are 3,354. And what tells you is that you have development applications at almost 5,000 shillings, but what people are actually going to NCA to actually register is only 70% of what has been approved. So where is the gap in terms of the other 30%? And that becomes the gap that you start seeing that, you know, there is no oversight in terms of the professionals who need to be on board. When government is rolling out 200,000 housing units a year. That's not a joke. We have never lived in that environment before. It must scare us. It does scare me, because in 10 years' time, we'll be having a million units, more than a million units. This financial year alone, we have advertised and we are building around 10 new cities. Ak en report noton kakituch logoiwekab emet en saini. Logoiwek alak koitun en sait 1 noton nebo koskoleny. Testai iker Kass TV amun kimnatet naet. Kainenyun ko Stanley Bore.